1G mobile, 2G, 3G, 4G tei 5G ni mobile rokno to chwng jotono nuklaikha. But a 5G mobile eba khe 4G mobile ni a G ni meaning le tamo norok sai de man? Okay, norok sai maya phano kuno wngya, ang no norokno sai riwano. A G ni meaning wngkha generation si. 1G hinkhe first generation ni mobile no bujaio, 2G hinkhe second generation ni mobile no bujaio. Thik abo hai kheno 5G hinkhe fifth generation ni mobile no bujaio. Jai khe computer rokni bo generation tongo, thik abo hai khe mobile ni bo generation tongo. Knowledge ni bagwi ang nono sai riwano je first generation mobile ni loading speed hinkhe 2.4 KB per second, second generation hinkhe 64 KB per second, third generation hinkhe 2 MB per second, fourth generation hinkhe 100 MB per second. Thik abo hai kheno 5G eba khe five generation ni mobile ni loading speed hinkhe 1 GB per second. Hinkhe tabok a one generation ni mobile ni simi five generation jora improve wngnani bwswk jora time nangkha. Abo wngkha almost 40 year, mane 1980 ni simi 2020 jora. So, tini ang o video ni through norokno sanani naima khe amo si. Chwng jotono jani jani life o salbrumno excuse rok khlai tonglaio. Ani brain kwrwi, ang maths rok maya, ang science rokno phareya, ang English rokno maya, et cetera, et cetera. Amo hai kheno chwng kwbangma kam rokno bo chini life rogo excuse khlai tonglaio. Hinkhe chwng hai kheno a mobile no improve khlainai rok bo first generation no abiskar khlaibaimani yakulo tei phareya hinwi achugwi tongkha hinkhe chwng tabok 4G ni mobile rokno use khlai mankha mo de, a 5G ni mobile rokno chwng tabok nugwi mankha mo de, 1 year o 365 de kao. Aroni bisingo salsa o nwng thaisa English word sikhi phano se yearly 365 ta word no sikhi mano. Hai phano se nwng sikhi glak, nwng nini parent no dusroi se excuse khlai tongnai. Ani parent ano English medium o phwrwngmani bagwi se ang English maya rok hinwi. Are nini mokol gwnang tei yak yakung gwnang khe achai manmano se lucky hinwi uansuk di. O swngcharo kwbangma borokni mokol yak yakung kwrwi rok se tongwi tongo. Aboni bagwino kuno no phano, je phano phano phareya hinwi ta uansuk di. Just chaitogwi se samungno khlai tongdi. Salsa ya salsa abono je khe phano possible khlai mano. Hambai baprokno o video no paithak jora khe nai tongmani bagwi. Ang kha khlaio norok ani o video ni through kisa le motivate wngkha na. Video no kaham nangjak hwnkhe like, comment, share khlainani ta pok di. Norokno belai belai kheno hambai.